Изенер Родион Дмитриевич, пестрарне начал на алхстоп, шабас начал де срерпюн пстан пастага алжебас полшазар, шухта перенгер ишткан, и кому он бишел срергеше, хабар газета на редакции зна хайдар болды. И кому он бишел, сахшим, хабарла газета немец, про республика, да, тиксал за республика на прессах срасполган, хабар газета ол орхста керектор нам тоже тасхти турбан пстен кюб материал о юрштерна балгасты болган кюб пстен корреспондентар о чорхтар да чургенар идёк редакция на тиксалза редакция идёк о субботиктар даралсхан мен закшем прайз на алхсирга прди за тугар турбан прайз за кустенгенар Прибыл в полос салтерлардан шойдердингер. Газета нарлазы, юристы тиражи пс. Ну, и кому жил басталшы, да и кому азыры болган, она салы кумес тюспар пс. Ну, шайгызнал хажында тюпшелар тираж салы тюспарши. Но юристы го үскеннің тың түспен вот салтарын алзы 14 жылдың күскізіне албазы ол түстің пістің тиражы спре 500 азыры 300-500 азыры үс барған ол оқсенді тұтылшы аның арымыз ақшым ол сәренің қомай немес көздік пістің газета пас үшін қығыржылары Хада постоянно хада болшелар, газета пасчелар. Учреждения Албазы в Сахбанда Тарачен и Камушалда Кипхосл Парган, Тигнестер за Манагаун, да Пис Алта учреждение Булган Музатюр, Пис Алта Пингус Степстинга, он Алта, он Джита учреждение пасчелар газета. Улсарияның сақшым хоменимес алтар дюк. Оғатанығы болған ирткен жылды газетаның электронная версиясын сайты шығарып шығарсам газета біздің позбыстың сайты бар біздің ары сілердей ескір газер басқада смилар ескіргенар ол сайт біздің тоқынша аны хығырырға шәрір хайдада жұртып шын кіздерге интерлатлау болзы я базы біздің үйін салтырлығы мен сақшым танық тершісім бүлгі Ирткан жылды, шылтос жылтқанда Россия президентінің ұлық пресс-конференциясы болған. Ол пресс-конференцияда біздің ХГАЗ газетінің корреспонденті Наталья Субракова араласқан. Зақсын ол піске тұжы оға танығылық. Анды оға көп смилар араласқанар ескенді. Екі мұғазыры болған болыр кізілер аймақ басқанда. Респонденттар че сұрық берер келіспен көп журналистер прайзына оң болмен че сұрық берер андығда болзы мен сақшым пістің респондентке пістің журналистке олық опыт ол қайдығда школы ол қайдығда аның вот сақысты қалар и сақшым ол сұрштазындағының тұзы олынды бұл опыттың газетің олық тұзы болыр. Хабаржы Наталья Субракова президентке қайдық сұрық жемнен пазы бұл редакцияның сұрштазынды мұнда керек, олық керек бастағызына таңықталды бі? Сақшым ол пістің корреспондент, анды олық пресс-конференцияда некі бастағызын болған болыр. Сұрғылар қостыра мұнда мен праздник күйіне шоқты берем, что қайда іштезін сұрғылар темінен бенчілер, мен бір сәнен сағымған региона баршын кезілерге сұрғылар іштезі темінен бенчілер, вот ұстығы жылар темінен бенчілер сұрғылар дей, а вот сілер алу сұрғылды сұрғылар, пасқа сұрғы сұрғылар. Мұнда сынды қайдығы данды шоқ болған, өй қайдығы да өйін сұрғылар темінерге керек болған, ол корреспондент болса темінен, бұсана қада шөптес көп, аның сағызы болған сұрғы берерге Алхонинің ары, ол біздің Алхонин чарчын корреспондент, аның ары, аның сұрғы, конечно, ол болған Алхонинің ары. Алхонинің пүйімге тілізінің ары, шалақшызының ары, тоған жылардың.
икінші сүре сағыс болған. Бұл страховка керена, потому что бұл есткен жылдағы үрттер күртіс бергенір. Хайды үшін страховка жоқ. Я вот республикаға, тексі қазынаға сетік болған, ол страховка жоқ кізлерге, прайзына шүрт бүтір бірірге. Андыңда болза, шүрт бүдірілген прайзная, қазына и республика прайзарына болыс берген. Вот анын болғастығы, анын сұрық болған. Ну, поставлен, конечно, немного... В конференции да сюс перелген был за незначим был президент Алхсеч, республика Алхсеч, кто-то был сходящим. Ирткен жылдастырар постан сайтан асыпылғызар, аны хостыры күркелзі аймық бұлғынырды шұртып шатқан үшін че хайды хабарларына хықырше, неме хайық айлендірше аны күршезір бі? Я, вот сайт асыпылғаны оға мен сақшым чоқ там танығылық. Че ол пірлесіңе бөде оға алғым кізілер кіріп басты бастыр, аға күйінік бара керектір. Кізілер аны білерге керектір. Хайды табылар ол сайты. Пісінің ар ол сарен жет оқытмыршыз. Пістің вот сайттың редакторы болшы Майдагашев Сергей Александрович. Аға бүгін тұрғызыл барған ол сайты. Алғым жонға ескеріп таратып, көп кезі кіртұрзын андары, қықыртұрзын. Біз аны күнің дедік телдерге күстіншіпіз. Біз анды газетінің қайдығды прай материалын тұрғыз бейдіпіз. Үйін материалар тұрғызғызақ, сіз прайыл темалар қостырая. Анды біздің алғымары қысомнар берілші. Сақсыз кемге де оға жақсы болар аймақ сомнарды. Біздің республикада еш жатқан аймақ басқа мероприятиялар. Үйінде вот шонның балғылысты, культураның балғылысты, қайды мероприятиялардың сомнарын. Біз сайты алғым дұрғыз епсі. Аға қозы біз сайты видеоматериал үші көміз бір сықтыпсы. Бір сәріне біздің газет ол печатный издание, но сайты біздің ұлдай бар ұлғы еліміз видеоматериалар тұрғызырға. Ұлғы күрір кеткен кезілер мен сақшым қайдыңдай шапсық видеоматериалар күр бұқаларлар. Күрше біз қайдың күршелер кезілер күй біздің қайдың темаларға тартылшылары детанықты зайы. Үлгі сәрінің кіп қықшылары, шын жұртығызның культура, алхони, үгірідігі, спорт. Прайда материаларды күршелер. Қалғын жұтысты пішіктер көп күрше бі, қығырғышылар басшылар бі, басшы болсылар, қайдық сұрғыларына олар көтіршелер? Бізді қығыржылар пішіктер басшылар, бәнзі үйрінстігі олар республикада болшылған аймақ басқа хабарлардың тоқыстардың қия тұрарға етпен жылары. Парлары пішіктер алғыстыз, біздің корреспондентерге алынжы кемге танықтып жылар шақсы материал анды қығық басылықтыр, аны қығып анды аймақ бұсқа. Үндөзігілер келші пісері келшілер пішіктер біздің республика біздің аймақ бүлінде тоқы жатқан шапсық, сабылық кізілердің әрі материалар, спешшілер. Біз бұл материаларды темініп шеп, сығар шеп. Міз ақшым, андың материалар прайзына, шапсық прайзына, қығырарға қынығына. Сақшым, прелерінен қайды ақырсызды материалар кетшелер. Қайдығы қиылға кірпірған кізінің үрінеместі көздім қалызы үшілді ол ерігі турада үшт болып барғаны біз аның әрі материал сығарға біз оқ дайлынс болған біздің шынға кем ұндай бар болыс беріңерді аңды ғаймақ бастық материалар қышы. Біз үрткен жылды республиканың үкі өн газетізі Дамажақовтың адының республика библиотекасына шөптізік етсілғанлар аны хостыры тұқс қайды барша. Мен сақшым оға сақсы, что біз анда Дамажақовтың адының библиотека, Юлия Викторовна Костякова анда ұстығы жабалшы, біз анда шөптезігі цылабыз. Ол шөптезігдің үнпегіні болған, біз материалардың алысып, библиотеканың газетадан біздің материаларды өдірдейдер алызырға, ол теке алызырға, бенгізді прайнемін ұзатшылыр, теке алысып, біздің пегіні ол
сайты Хатыбахул электронный сайт, допустим, газета, я анда архив целого. Ну, пингут что ултох с апарлсе, анда ходить технически вот царя на комиссиях старпар все улозрадлерами, так что, допустим, хода архив там, да, был раз. Шибергаши ты жилдан хазлал на поставил номер на сгара, вот там гаши тревел номер на прайзе турбузага керектер. Да, мы заксим к издерге тузалнарга, хайдык да порнуга да сыхан материалды, тарханга керек материалды, да балага ондай болар. Мандан аршы хыгырык жыларына уламоқ көп тартып олар үшін хайди тоғынарға бөк чезер. Базы ағбын горыты уға көп кезі шықтапшы оларына ше хайди базындырырға чезер. Ну, бұны мұндары дүкі бұнды сақшыма редакцияға өйін бүгін ол қажын тираж үскірірге күстігілігі тоқыс апарлықшатса, өйін бүгін ол қығыр жылардың тоғасып, тілі алысып, тоғын рая, олардың қайдығыда сұрынстарын, чөптерін, істіп, келістіре чөптерін іскер алып, я, ол тоқысты апарырға, мен сақшын пістің редакцияда коллектив шақсай күстік, парпыстың үрт оқысылған профессионалар, пысқайзылар, вот, шитоншылар, танцары тоқымышылар, шунан прайзданшылар болды, вот, күздің қалды, вот, Анатолий Егорович Сұлтыреков, пысының, вот, сабылық тоқысып, я хазинның тоқысын, Илья Прокопич Тапоев, сабылық кізі, писатель, пысының, ұлчаяси кізі, хазинның тоқысы газетіда, Тарлық Терсен Пазая Николай Михайлович Сұлтыреков, ты, пысының, нема, сінде директор органдарының тоғын жызы, ол опыты кізі, ол газеты деп істің ау, ол Сарин республиканы чүртозын бұл қайды деп күс ведомстваларының тоқыстарын чарт бірші. Ұртының жастығырды Альберт Иванович Талмашов, Елена Михайловна Чызыбаева Сагатаева, олар уже опыты кізілер газет тоқтын пстың нандырылы хачы Альфтин Лайна Субракова шақсын санавшын күстік тоқсы ол газет үшін тың сақсырып ше корреспонденттерден тілі алысып шақсы тоқсы баршы. Шитер бар пстың ға күстін шын ауылық албыс Наталья Субракова албыс Оксана Ивандаева Татьяна Тутбеева и Максим Ахбаш пыстың сомы жіпс, аның ұзы өз бұтыршы, көрсінші, ол көрсінші немедің пыстың қығыр жылар пыстың пішіктерінің тандық. Аның ары бүгін бар, тақшым коллектив ол тоқыста барыр. Сыдыныр ағбындағы учреждениялардың дүк піс, балғылас үспен жіпс, туға сепс, шоқты сепс, тілі ал сепс. Аның ары мен сақшым подписка сәлінің едек тоқыс барар ше. Мұнда и сайты шылдыры тоғындыр бодырағы керек. Прайхады тоқшын арқыстарымны. Печат күннің алғыстер керек сақычым. Печат күні 1703 жылдың сұғара танықтылшы. Аның ары сақшым прайзіне алғырғы. Тоқысты олар өрін сітап тұрызынар. Тоқыса қынып жүрізінар. Газетін тиражы үссін. Чалақшылары үссін. Чұртыста ұшырапшын сетіктерді сымдық топыр тұрызынар. Семьяның, сөбірдің шасқылы қасық болзынар. Алғыс болзын пүйін пісер келпіргіндіңар үшін пісірерні нашылының алғыс төп шабыс базы печат күнінің. Аным жоқтар. Алғыс сілерге.